A hmaisa bik ah thangṭhat awk tlak zungzalmi kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Atu bantukin lam a kan hruaitu Thiang Thlarau min thiang thangṭha ko seh. Nifatin te kan nunnak ah dawtnak he kan nun ah a kan uktu Jesuh Khrih min thiang thangṭha ko seh. Tuzan a sunparnak vialte Bawipa ta siseh. Dawtmi unau hna, tuzan ah Bawipa ṭha ringhran aho ca, nangmah ca, keimah ca. Cucaah cun Bawipa ka ca ṭha ti kan hngalh ahcun Bawipa ca ṭhat ve zong hi rian kan ngei ti zong hi philh hna hlah usih. Atu suimilam caan ah hin bia i hal cio usih law kan chim dingmi bia pakhat a um. Aho paoh nih keimah hi Bawipa nih a ka dawt bik ko. Vawlei cung ah hin keimah hlei in a dawtmi dang an um lo ti hi Pathian dawtnak a hngal takmi hna kan hmurka a si zungzal. Asinain kan van ruah chih deuh lomi zei a si tawn ti si ahcun a si ahcun zei ruang ah dah Bawipa dawt bikmi ka si hnga? Bawipa dawt bikmi ka sinak chungah hin Pathian nih zeidah duhpiakmi a ka ngei hnga ti zong hi fak deuh van ruah chih ding um lengmang. Le tianzan ah thawngṭha kan phuanmi ah khan nan van theih nan van hngalhmi cu zumtu cu Khrih zohchih a nungmi kan si tiah kan chim cang. Cucaah cun Khrih Jesuh nih kan ca a thihnak cu Jesuh a dawtnak kan cung i a langhnak kha a si. Cucu Jesuh, Pathian dawtnak kong kan chim poah ah Jesuh nih a tuarnak kong kan chim zungzal. Jesuh nih a tuarnak chim loin Pathian dawtnak hi a tling kho hrimhrim lo. Cucaah khamhnak thawngṭha kan ti lengmangmi cu cu bantuk i Pathian nih a kan dawt i kan ca nunnak a peknak cu khamhnak thawngṭha. Cucaah tuan deuh kan chimmi chungah khan aho ka si ti i hngalh i kan sining te nun ti zong kha kan van langhter cang. Le cu kan sining te kan nun tikah hin vawlei ah zeidah a cang tawn timi te hi tuzan a van bih ṭhan ka duh. Zeiruangah Cathiang chung kan hmuhmi cu a zungzal i lawm u, a zungzal in thlacam u tiah Thessalon kuat khat a ngan panga 18 19 khan kan hmuh. A zungzal i lawm u, a zungzal in thlacam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u a ti. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u timi bia kha ruah awk ṭha lo. Nihin ni ah teh cucu Pathian bia a kan fialmi si tikah hin zei bantuk thil timi ah khan kan duhmi thil he kan duh lomi thil he an i tel. Cu nih a fianter ngaimi cu Khrihfa lamthluan ah hin kan duh ning in thil a kal peng lai lo ti kha a fianter tuk. Khat le kan chim si ahcun minung kan nunnak lamthluan ah hin kan duh ning in thil a kal peng phung a si lo timi zong kha a fianter. Cucaah Cathiang a ṭhat tuknak cu nifatin te kan ton hnga dingmi zong kha kan ton te dingmi zong kha a kan fianter cia Baibal ca nih. Cu bantuk nan ton te tikah cun zeidah nan tuah lai timi zong kha Bawipa lam a kan chimh fawn. Cucaah Cathiang ṭha te a relmi nih cun harnak an ton tikah an khuaruah har lo. Cu harnak an tonmi cu Cathiang chung an rak hmuh chung caah cu harnak an tonmi chung tu ah cun Pathian sunparnak a lang dingmi tu kha an i ruahchan caah cu ruahchannak cu a lawmhter lengmang hna i cu lawmhnak cu vawlei harnak nih a tei khawh lomi kha a si lengmang. Le cucaah langhter ka duhmi cu kha tu nai kan van rel kan van chimmi a hnu deuh nan van rel si ahcun Khrih Jesuh chung i nan nunnak ah hin hitin nung hna seh tiah Pathian nan duh hna ti kan nan hmuh lai. Cucaah cun Pathian nih zeitindah nung seh ti a ka duh ti ahcun Khrih Jesuh chung i nun kha a kan fial. Cucaah Efesa ngan pakhat a hme pali a ṭial ṭhanmi cu vawlei ser hlan in Pathian nih kannih cu amah ta Khrih Jesuh chung ah amah ta si ding a kan thim cang a ti. Vawlei a ser hlan Pathian nih kannih cu a ti. Khrih Jesuh chungah amah ta si ding in a kan thim cang a ti. Cucaah khat lei ka chim si ahcun Jesuh chungah na um lo ahcun ka um lo ahcun Pathian ta kan si kho lo ti kha a fianter. Ka noi lai. Khrih Jesuh chungah kan um lo ahcun Pathian ta kan si kho lo. Pathian ta sinak cu Khrih Jesuh chung i um lawng a si. Cucaah cu Khrih Jesuh chung nun cu nifatin te kan um awk kha kan fialmi si. Lungthawh caan kha si lo, zarhpini caan um kha si lo, Bible rel lio caan kha si lo, thlacam lio caan lawng kha si lo. Nifatin te kan nunnak ah every second in Khrih Jesuh chung nun kha a kan fial i cu Jesuh Khrih chung nunnak nih zeidah a tuah ti si ahcun vawlei nih a kan pekmi harnak chung khan teinak a kan pek. Vawlei nih a rak kan tei lengmang mi cu khoika dah si ti si ahcun Khrih Jesuh chung ah um loin Khrih Jesuh leng ah kan tlonlen tik paoh vawlei nih a kan tei. A sullam Khrih Jesuh chung leng i nun ti a sullam cu mah lung i rinh kha si ko. Mah duhning in nun kha si ko. Bawipa duhnak zoh lo i mah duhnak zoh in kan nun lengmang mi tu kha vawlei nih a rak kan tei lengmang nak, vawlei nih caan ṭha a laknak, khalei cun Satan nih caan ṭha a lak i a rak kan zuan hnawh lengmang nak cu Thiang Thlarau hawikomnak kan ngeih lo lio caan le Jesuh chung in nun kan tlolh lio caan hi Satan a kan tei khawhnak a si. Cucaah tuzan ah Cathiang ka hin kan zapi hmanh in van rel hna sul tlangpi van tar deuh ti ka duhmi cu ka hin Mathai a ngan panga a hme 48 ah khan a timi cu vancung khua i a ummi nan pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si a ti. Vancung khua i a ummi nan pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin ve awk a si timi bia hi a cohlan a har ngai minung thinlung in. Zeiruangah zeitindah ka tlin khawh lai? Minung nih zeitindah kan tlin khawh lai ti kha minung thinlung cu a si. Cu ruangah cun ṭhatnak kan tuah khawh lo paoh ah kan i silhnalhnak le kan i phetchiamnak cu minung kan sinak kha kan mawhchiat i ka mawh lo ti leikap in nun remh lei si loin mawh lo leikap in kanmah le kanmah kha kan i thiantheh. Asinain Cathiang tu nih cun keimah ka tlin bantuk nan tlin awk a si ti kha a kan fial bak. Tuzan hi Pathian bia kan relmi hi Pathian fa ai timi paohpaoh nih cun duh zong duh lo zong ah a kan fialmi rian kha a si deuh. A duhmi tlin ding, a duhmi tlin lo ding ti kha si lo. Pathian fa a simi paohpaoh cu kan pa a tlin bantukin tlin kha a kan fial cang. Duh zong duh lo zong ah. Cucaah hika a fialmi hna minung belte cu Khrihfa a simi poah a kan fial lo ka dawtmi kunau hna. Khrihfa ai timi paoh biaknak chung um poah a kan fial lo ka hin a kan fialmi cu amah fale a kan fial. Biaknak chung um cu amah fa sinak a si lo. Khrih chung um kha Pathian fa sinak cu a si deuh. Minung tampi cu biaknak chung i kan um caah cu biaknak chung a ummi hna caah cun hi bia hi sullam a ngeih lo caah khan biapi an chia lem lai lo. Asinain Pathian nih ka fa ti a kan auhmi hna a kan fialmi cu amah bantuk tlin kha a si. A fale kha a kan fial, a fa si lomi a kan fial lo. Kan chim zungzal bantukin Pathian fa a simi cu Thiang Thlarau hruaimi kha kan si cang. Thiang Thlarau hruai ti sullam cu mah lung aa rinh ti lomi, mah duhnak aa rinh ti lomi, Pathian khuakhannak tu kha a zum deuh i amah khuakhannak kha a kaltak i Pathian duhnak tu ai hrawmmi hna kha kan chim duhmi a si. Cucu Cathiang nih a chim duhmi Pathian fa sinak ah a langhtermi a si. Cucaah cu vancung i nan pa a tlin ban nan tlin ve awk a si timi nun ram cu zeitindah a kal ning si ti kha fianter ka duhmi a si. Tuzan ah Pathian bantukin tlin timi hi khoika dah kan fial timi te langhter ka duh. A hmun vancung ah kan fial lo, vawlei ah tlin a kan fial. Bawipa min thangṭha ko seh. Vawlei ah tlin a kan fial ka dawtmi unau hna. Tuzan ah kan zate hngal usih ti ka duhmi cu Pathian a kan fialmi rian vialte hi kan thih hnu i tuah dingmi a si loin kan nun lio caan a tuah dingmi a si. Cu a kan fialmi tuahnak dingah caan ṭha a kan pekmi a ṭha bikmi cu atu hi a si. Thaizing si lo, kiptu a si lo. Zeicahtiah thaizing le kiptu cu kanmah ta si lo. Bawipa nih a kan zaangfah le kan hmuh ṭhan dingmi tu khi a si deuh. Cucaah James chung a ti ṭhanmi cu bia nan chim tikah thaizing ah cucu khakha ka tuah lai tiah bia chim hlah u a ti. Cu nakin cun Bawipa a hna tlak ahcun ka tuah lai ti deuh u a kan ti. Cu nih a fiantermi cu kan nunnak kanmah ta a si lo zia le kan khuakhannak vialte hi Bawipa ta a sinak kha a langhter. Khatlei ka chim si ahcun Johan chungah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo a ti bantukin Jesuh loin a tuah kho lomi kan sinak chungah Pathian bochan in Bawipa a hna tlak lawnglawng ah ka tuah lai tiin bia chim aw law cu tikah cun nan cungah Pathian ṭhawnnak a lang lai ti kha Jeim nih fiangte a kan cawnpiakmi a si. I cu ca langhter ka duhmi cu vancung i nan pa kan a tin bantuk nan tlin ve awk a si timi chungah hin nifatin kan nun hi Thiang Thlarau nih zeitindah tlinnak nun a kan hruai ti kha langhter ka duh. Ka dawtmi kunau hna, nihin ah mitling si a duhmi paohpaoh cu mi chambau a si ta a hau. Kha ka chim si ahcun hruaitu ṭha si a duhmi paoh cu zultu ṭha a si hmasa hau. Zultu ṭha si hmasa loin zeitik hmanh ah hruaitu ṭha a si bal lo. Nina khat le ka chim si ahcun Jesuh zong kha vawlei a nun chung vialte ah khan zultu ṭha ah ai cang. Khat le ka chim cun a pa duhnak tu kha a dongh tiang na zul i atu vancung a kai hnu i zungzal tu ahcun uktu ṭha bik a si cang lai. Cucaah cun Biathlam chungah cun zungzal in Jesuh uktu kan si lai timi zong kha a ṭial. Sihmanhsehlaw Jesuh nih vawlei a nun chungah cun uktu sinak a hmang lo, zultu ṭha sinak kha a hman caah a zultu pawl hmanh kha a khup aa bil i an ke a ṭawlpiak hna. Toidor nun kha a kan cawnpiak. Toidor a kan cawnpiak. Cucaah tlin kan rak ti lengmang mi hi zeidah a si ti kha tuzan ah fiang tein van langhter ka duhmi si. Thiang Thlarau nih kan bawm selaw nan lungthli tein tha zong rak cam cio. I zawn ṭhiamṭhiam ah vawlei nih an huat hna lai. Vawlei nih harnak an pek hna lai. A ti cu thiang nih hin Pathian fa kan si ruangah hin vawlei nih dawt kha si ti loin vawlei nih huatmi tu rak si kha a si deuh. Cucaah kan i ruahchan ning a hmaan lomi ruangah hin caan tampi ahcun kan tonmi thil kong ah kan vuivai sual tawn i kan tonmi thil kong ah kan thin a hung sual tawn. Keimah pa Pathian bia phuang cuahmah mi hmanh hi dotu tam tuk ka ngei i biatak thawngṭha a si bak tiah Thiang Thlarau fiang tiah ka hngalhter i ka phuanmi bia a cohlang duh lo i a ka soiselmi cung hmanh ah hin ka ngaihchiat caan a um tawn. Cucu aho ka si timi fiangte ka rak hngalh thlu lonak le kan pa tlinnak chungah karhlan ka thiam lonak tu kha a rak langhter lengmang. Khatlei ka chim si ahcun, aw kei cu vawlei mi ka si lo caah vawlei nih a ka huat awk a si ti kha ka rak hngalh thlu lonak le mi nih an kawl awk si ti bantuk i minung thinlung a rak tangmi nih khan ngaihchiatnak a rak ka chuahtermi si. Sihmanhsehlaw Bawipa fa ka si caah vawlei nih a ka hngalh lonak a si. Vawlei nih a ka hngalh lomi tu hi mi thluachuak ka sinak cu a si ti kha fiang tein rak pem ning law cu an ka soisel tikah a lawmh tun kaa lawm deuh hnga. Cucaah Cathiang chungah atu nai kan relmi Matthai i a cunglei a khan a ṭialmi cu a ngan panga a hme hlei khat ah khan nannih cu ka zultu nan si ruangah mi nih an in nihsawh hna i an in hrem hna i lih a phunphun an in puh hna tikah a ti. Nan caah lunglawmh awk a va si dah a ti. Ka dawtmi kunau hna. Pathian thinlung ah mi lunglawm sinak cu amah bantuk i tlinnak a si caah tlin kan rak timi hi minung lei tahning le Pathian tahning kha a rak si lo. Khat le kan chim si ahcun kanmah nih zei kan a phunphun thil ṭha ti kan tuahmi vialte kha kan tlinnak ah Pathian a kan relhpiakmi si lem lo. Asinain kan tlin a kan relpiakmi cu zumhnak in amah fa kan sinak chungah zumh awk tlak in nifatin te amah mithmai zo in kar kan hlan i amah nih khua a khanmi paoh kha lunglawm tein kan cohlan i cu kan cohlannak chungah Bawipa kha kan thangṭhat peng si si ahcun cucu Pathian nih kan tlin a cohlanmi si. Cucaah nihin ni ah hin mi nih an in soisel ko lai minung tampi nih. Tahchunhnak ah Pathian mithmai zoh in bia na chim tikah a hngalthiam rih lomi nih cun mi mithmai zoh a thiam lo an in ti lai. A chia caan ah na kum le na khua zoh in an in hngal tuk ti zong nan ti ko lai. Asiloah mi zeirel lo in bia a chim ti zong an ti ko lai. A phunphun in an puh ko lai. Cucu an hmuh ning a si ko ka dawtmi kunau hna. An hmuh ning a si ko. An. An palhpimi nak hmanh in Satan nih a hlen hna caah Pathian biatak kha hngal kho ti loin khat le ka chim si ahcun Pathian nih hi pa hi nu hi a van hman caah si ko. A chimmi bia hi amah bia si lo. A chungah Thiang Thlarau rianṭuannak a si ti hngal hna selaw a ning hngal timi bia an chim kho lai lo. An in hngal timi cu minung lei kap in an tah caah si ko. Minung lei kap ta cu minung thinlung in an hmuh caah si. Cucaah Jesuh hmanh kha minung thinlung in an rak zoh caah khan Pathian fa a si an hngal kho lo. An rak an rak cohlang lo. Thlarau mit in zoh hna selaw Pathian fa a si kha an hngalh lai. Zeitluk in dah mi lunglawm an va si hnga. Cucaah hin Cathiang nih nannih cu zultu nan si ruangah mi nih an an thangṭhat hna lai ti um bak lo hi ka dawtmi kunau hna. Nihin ni ah hin Pathian dawtnak chung i nifatin te Bawipa ṭihzah in na nun i ralṭha tein Bawipa nih an fialmi na chim tikah hin na innchungkhar hmanh ah nai tum la lo. Na nu le na pa le na fa le na unau le na va le na nupi hmanh nih an in uar la lo. Hi nih hin maw ka piangthar na ti ti zong in ti ko lai. Asiloah mi sualnak lawng na hmu ti zong in ti fawn ko lai. A chel ahcun ah ka hrin ṭhan a timi hi hi maw hrin ṭhan khat cun anmah duh ning in nun kha hrin ṭhan an ruah minung nih hin. Minung tampi nih hin a hrin ṭhan i ti kan ruahmi cu kanmah duh ning in bia a chimmi kha a hrin ṭhan ti kan ruah hna. Khat le ka chim si ahcun a hrin ṭhanmi popo hi kanmah duh ning po nung hna si ti kan duh. Kanmah duh ning po a nungmi khi a hrin ṭhanmi an si lo. Ka dawt kunau hna. A hrin ṭhanmi cu Pathian duh ning po a nungmi tu an si deuh. Cucaah pe Isaiah nih Pathian in nan ruah ning ka ruah ning aa khat lo i nan khuakhan nan khuan aa tho ti lamang kha. Cucaah cun langhter ka duhmi cu ka hin cu bantuk ṭhiamṭhiam an ka khan a van langhter ṭhanmi cu Luka thawngṭha a ngan paruk a hme 26 chungah khan mi vialte nih an in chimthiam hna tikah nan ca ngaihchia a va si dah a ti ṭhan. Ka dawtmi unau hna, ṭha van ngai u. Mi vialte nih an in chimthiam hna tikah nan ca ngaihchia a va si dah a ti Cathiang nih. Asinain nang le kei nih cun mi vialte chimthiam kha thluachuah kan ti. Mi vialte chimthiam zong kan i ruahchan. Mi vialte nih an kan chimthiam tikah mi lunglawm ah kan i ruah. Bawipa ṭha kan ti fawn. Asinain Cathiang tu nih cun mi vialte nih an in chimthiam hna tikah nan ca ngaihchia a va si dah a ti. Cucu Luka a ngan paruk a hme 26 khan si ni cin kan an sa. Mi vialte nih an in chimthiam hna tikah nan ca ngaihchia a va si dah. Cu ca cu ka dawtmi kunau hna, nifatin te chimthiam a duhmi kan si tikah hin Pathian thil ngaihchia kan va si ko lo maw? Ni na zei ruang kan lung a fah tawn kan ti ahcun mi chimthiam le mi thangṭhat kar kan rak bawh i thangṭhat awk tlak kan rak si lo i kan rak si lo tikah le kan nunzia siseh kan umtu her siseh mi lung kan ton khawh lo tik i an kan thangchiat an kan soisel kan ngaihchia cang. Zei ruang dah kan ngaihchiat? Kan i ruahchan ning a hmaan lo caah a si. A hmaan lomi ruahchannak nih hin ngaihchiatnak a chuahpi zungzal. Ka nawl lai. A hmaan lomi ruahchannak nih hin ngaihchiatnak a chuahpi zungzal. Cucaah cun zumtu hna nih kan i ruahchan dingmi cu zeitik hmanh ah minung sinin si loin Bawipa sin tu na si awk a si ti kha kan hngalh zungzal awk a si. Cucaah Bawipa thangṭhatmi si duh ahcun minung soiselmi si kha a herh zungzal tawn. Cucaah cun Cathiang nih mi zeihmanh Bawipa nih sal a si kho lo a ti tikah langhter ka duhmi cu nihin ah minung ruahning a nungmi hna thangṭhat duh sual si ahcun Thiang Thlarau hruai nih a kalmi hna thangṭhat an hmu bal lai lo. Cucaah cun nai ruahchannak ai pal sual a si si ahcun harnak tampi na tong lai khoika na thinlung le nunun ram ah. Minung kan vuivai lengmang nak hi kan i ruahchan ning in thil a kal lo caah a si. Kan i ruahchan ning in thil a kal lo caah a si. Kan i ruahchan ning in thil a kalmi lawng nih a kan lawmhter sual si zumtu kan si lo. Kan i ruahchan ning lawng in thil a kal tik lawng i ai lawmmi kan si sual cun zumtu kan si rih lo. Cucu vawlei mi hna an lawmhnak si ko. Vawlei mi hna paoh cu an i ruahchan ning in thil kal poh ei lawm i an i ruahchan i thil kal lo an zai peng ko. Cucu vawlei mi hna nun an si. Nang le kei zong, aw kannih cu vawlei mi kan si lo, vancung ram mi kan si ti hla lawng kan sak peng i kan i ruahchan ning thil a kal lo ti kan vuivai ve sual si ahcun zeihmanh kei dannak um lo. Vawlei mi kan timi hna he na piangthar lo kan timi hna kei dannak um lo. Cucaah vancung kan pa a tlin bantukin tlin kan rak ti lengmang mi cu atu bantukin mi vialte nih thangṭhatnak hmu kha a kawlmi si loin Bawipa sin tu in thangṭhat a kawlmi kan si ahcun mi nih an kan soisel i zeiti an kan ti zongah Bawipa nih a hngalh ko ti Thiang Thlarau nih kan thinlung bia a chimnak thawngin hnangamnak kan chungah kan nei. Mi nih an kan hmu thiam lo zongah biatak a si cu Bawipa na hngalh ko. Kan ti ngam le ralṭha tein kan um ngam mi. Kan kalnak paoh ah biatak kha kan ṭanh i minung duhnak tu ṭanh loin biatak duhnak tu kan ṭanh a si si ahcun cucu mitling kan sinak si ko. Kan thinlung a duh zongah Bawipa nih a duh lo ti kha kan i sehchih i Bawipa nih a duh lo ti kha kan teiter peng a si ahcun cucu kan tinnak a si ko. Khoika Pathian thinlung ah. Hika zawn ah hin ka dawtmi unau hna, vancung khua ummi kan Pa nih keimah bantukin nan tlin awk a si timi ah hin minung thinlung chung i tin a kan fial lo. Amah thinlung i tin a kan fialmi si. Bawi min thangṭha ko seh. Cucaah cun Pathian thinlung i tlin kan rak timi cu kanmah leikap i a tling lo ti ka tling lo ti kan rak i hngalh le cu a tling ka tling lo ti kan i hngalhnak cucaah Mathai a ngan panga hme pathum i mitchambau kan si dih aa hngalmi cu thluachuak mi nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta a si. Minung leikap in kei cu a chambau mi ka si ti kan van i hngalh i a chambau mi nih a tlingmi Jesuh nawl ngai tein kan um i kanmah lungrinnak, mah fimnak, mah ruahnak, mah duhnak kan van kaltak i Bawipa duhnak kan van hrawmmi kha kan tlinnak si ko. Pathian thinlung kan tlinnak cu kanmah thinlung kaltak i Jesuh thinlung kan i hrawm lengmang mi kha a si. Pathian lawmhnak kan timi zong hi mak ah khan um fawn. Thil fate ah minung tampi nih a poi lo an timi zong kha aw hihi cu Bawipa sunparnak a si lo caah kei cu ka tuah lai lo. Ka Bawipa a ngaihchia sual lai timi lungput kan ngeihmi le kan tuah khawh ko mi hawi zong nan tuah cuahmah mi thil ṭhalo a si ti kan hngalhmi kha Bawipa nih a duh lo timi lungput he kan hrialmi le kan tisa nih a duh ve ko zongah Bawipa nih a duh lo ti Bawipa hmaizahnak le Bawipa ṭihzahnak i kan van kalmi le kan sum lengmang mi kha Pathian thinlung kan tlinnak si ko. Kan Pa thinlung kan tlinnak si ko. Kan kalumnak poah Pathian fa ka si ti kha i hngalh zungzal i Satan fale hna bantukin holh ve lo i Satan fale bantuk i vawlei nuamhnak kal ve lo i Satan fale bantuk i nuncan ve lo i Bawipa nih a duh lo timi thinlung put te he Pathian fa ka si ka pa nih a duh lo timi thinlung put te he kan nunmi te kha kan pa thinlung kan tinnak si ko. Cucaah nihin ah khatlei ka chim rih si ahcun hi cu thil a dik bak ti i na ṭan ko zongah nangmah hmuh ning in a dik na ti ko zongah ei mi dong a fak sual lai. Cucaah Cathiang nih nang mi duhnak kha hmuh thiam i zuam law nangmah duhnak a rian hlah timi Cathiang kha na thinlung hmunhma na pek i dai tein na um si ahcun na pa thinlung ah na tlinnak a si ko. Nangmah duhnak kaltak in na hawipa duhnak kha pakhatnak na chiahpiak i na hawipa duhning si ko seh ti na duh thimnak kha kaltak in na hawipa na thim cun cu Pathian thin tlinnak si ko. Khat le ka chim si ahcun nangmah kha hmaisat loin nangmah tu a hnu an ai chia lengmang i na nun kha zohchun awk tlak na chiah i mi tu khai ma na set ko hna i cuticun toidornak thinlung he na cawlcanghmi vialte kha Bawipa na hngalh ko tiah mi nih sual in phawt zongah i phi sin loin Bawipa nih a hngalh ko na ti dai tein ummi kha na tlinnak si ko. Ka dawtmi ko nau hna, Bawipa nih a hngalh ko ti i kan tonmi harnak mi nih sual an kan puh zongah lih an kan puh zongah Bawipa nih a hngalh ko ti i phisin lo te dai te kan um zong hi Pathian thinlung kan tlinnak a si. Bawipa nih a phisin ko. Mi nih na sining an in hngalhthiam lo i a phunphun in ti tik zongah ee Bawipa nih hngalh ko ti i phisin lo tein na um tikah hin cucu Pathian nih na tlinnak a cohlanmi si ko. Nangmah nih ka palh lo ti he na vai phisin mi le na palh lo nak kong na vai chim len mi nih hin Pathian thinlung an tlinter lo. Pathian thinlung a kan tlintertu cu dai zirziar tein um i cu dai zirziar te kan umnak chungah Bawipa tu i bochan i Bawipa na khan ko Bawipa na hngalh dih ko Bawipa na phisin te ko lai ni ni khat caan khat khat cu Bawipa nih a hngalhter ve te ko hna lai. Biatak a ṭanhtu cu Bawipa a si. Bawipa ka lei ṭang ko ti na hngalh zungzal i cu na hngalhnak i na hmurka a chuak dingmi bia ṭhalo nai sum khawh tikah cucu na tlinnak a si ko. Na ziaza a lang dingmi Pathian sunparnak a si lomi ziaza chunglei in na rak tei tikah cucu na tlinnak si ko. Cucaah ah khan a van timi cu zeicahtiah cuticun pei nan pupa hna nih khan nal profet kha an rak ti hna cu a ti. Zeiruangah nal profet cu mi an hlorh? Profet an si ve cu ka dawtmi ko na nal profet si. Khat le ka Pathian min a hmang ve min si, Jesuh min hmang ve min si ko fawinak ka chim si ahcun. Mi tu he an thangṭhat hna, mi an hlorh hna. Mi duhning bia an chim. Cucaah mi nan uar hna. Nihin ah minung thinlung paohpaoh cu a kan faktu le a kan hlorhtu paohpaoh kan uar hna. Keimah pa zong ka si ko, keimah pa ka thinlung zong cu si ko. Pathian thinlung tu a si lo. Cucaah ka thinlung kha biatak ka ukter poah ahcun hihi a si lo ti kha ka hngalh ṭhan. Keimah thinlung kum sual si ahcun mi nih an ka hlawt ding lawng kai lawm. Sihmanhsehlaw biatak nih ka thinlung uk tikah cun mi hlorh kha si ti loin mi uar ruang a si ti loin biatak chung i ka ummi le biatak ralṭha te ka dirmi tu nih khan lawmnak tling tak kha a ka pek ve. Cucaah Cathiang chung kan hmuhmi cu minung nih hin biatak a phuangmi kha duh ti loin anmah duh ning in bia a chimmi tu kha an duh deuh cang hna lai i anmah duh ning in cawnpiaktu ding minung tu kha an sawm te hna lai ti kha a rak chim chung cang. Nihin ni Khrihfabu zongah Evangelist cio cio zong ahodah kan sawm tawn hna ti ahcun a nuam phun in cawnpiaktu. Khat le ka chim si ahcun kanmah lei tuah hau lomi rian khat le ka chim cun kanmah lei pakhat hmanh tuah lo i Bawipa lawng nih a tuahmi lawnglawng kha a phuang sawsawh i mah lei rian a herhmi vialte phuang duh lo i mi a cawnpiak duh lo mi a chimhring duh lomi evangelist pawl kan uar deuh hna. Mi nih a sawh chihmi, mi nih a remhmi em tu cu ka uar hna lo. Cu ruangah Jesuh zong vawlei cu an rak uar lo. A ruang cu Farasi pawl nih khan biaknak chung an ṭannak le thil ṭha an tuahmi cung ai lawm lai i a kan thangṭhat lai, a kan fak lai le a kan hlorh lai ti kha an ruahchan nain si ti loin an thinlung ṭhalo le ruahnak ṭhalo vialte le keimah timi lupun ngeimi le cawnpiak an duh lomi vialte nunram an duh lomi vialte le keimah ka hmaan ka dik timi thinlung vialte fih a nungmi thinlung in a chuakmi lih lengah zohdawh ko lo ṭung i a chung i ṭih a rak nungmi rap bantukin mi foihnak ding caah bia an chim lengmangmi kha Jesuh nih hngalh tikah a cohlang duh hna lo. Cu ruangah cu an thinlung ṭhalo cu a mawhchiat peng hna. Hi bantuk thinlung fih a nungmi a si. Anmah duh ning bia chim ti loin a pa duh ning bia chim cang i an duhmi ba thlum thlum ba thaw thaw ka pe ti loin nunnak bia simi nun remhtu nun thlengtu an thlarau khamhnak si dingmi bia an zawtnak ṭhalo vialte a that khotu si kha biatak kha a pek hna tik an celh lo. Nihin ah zumtu vialte kan fian ngaimi cu a kan thawtmi bia nih kan nak kan thleng bal lo. A khami bia lengmang nih nun a thlen zungzal. Cucu nan fiang ko la. Kan duhmi rawl zong hi kan damnak si bal lo. Rawl ṭha hi a thaw fawn lo. Si ṭha zong an thaw fawn lo. Sihmanhsehlaw dam a duhmi cu kan din. Nihin ah Bible rel zong hi a nuam naisai lo. Nuamh le nuamh lo ti ahcun Bible rel ahcun vawleicung thawngpang rel kha a nuam deuh ko. Vawleicung thawngpang nih cun chikkhat cu nuamhnak a kan pek nain a donghnak ah zei ṭhathnemnak kan hmu. Bible kan rel tikah nun cu a kan sawh nain a donghnak ah zeidah kan hmuh ti kha tuak cio ko. Nihin rawl thlacam zong a nuam naisai lo. Duhmi paoh ei kha a nuam ko. Sihmanhsehlaw duhmi paoh einak nih zeidah a chuahpi, rawl ulnak nih zeidah a chuahpi ti kha nan hngalh cio ko, kan hngalh cio ko. Inn i ṭhut sawh duh paoh tuah kha nuam ko lai nain cu nih zeidah a chuahpi asiloah he tian leng ah rian na va ṭuanmi nih khan zeidah a chuahpi na hngalh dih. Siangngakchia pakhat nih thi dengmang cu zoh hi a nuam maw? Nuam hlah. Asinain hi ca a zuammi ai zuammi nu zuammi pa nih zeidah an chuahpi? Nan hngalh dih. Harnak tong loin mi zeidin ah lunglawmnak an hmuh tawn? An hmu bal lo mi zeihmanh nih. Zei bantuk thlaici dah thi ta lo kheu tawn? I thei tampi a tlai tawn. Thlaici paopaoh cu an thih hnu ah a kheu ṭhan i thei tampi a tlai i mi nun cawmtu an si. Cucaah na duhnak ka duhnak kan thah ta lo ahcun zeitindah Khrih thei cu kan tlai khawh lai i cu thei kan tlai lo ah zeitindah Pathian sunparnak cu kan langhter khawh hnga? Cucaah langhter ka duhmi cu ka hin van nawl ṭhan ka duhmi tuan deuh ah khan hi kan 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 chim bangin mi vialte nih an in chim thiam hna tikah nan ca ngaihchia a va si dah ti Pathian thinlung ah hika hin a ti ṭhanmi cu nannih cu a ka zun an si ruangah mi nih an in sawh hna i an in hrem hna i lih a phunphun in puh hna tikah nan ca lunglawm awk a va si dah ti ka dawtmi kunau hna mi nih an kan soisel i hremnak kan in i lih a phunphun an in puh hna tikah nan i lawm maw nan i lawm maw Asiah mi nih he an in thangṭhat hna tikah nan ngaihchia maw? Cathiang nih zeidah kan fial? Asi ahcun tu ah hin mi thangṭhat le mi chimthiam kan duh peng ko ahcun Pathian thinlung ah mi lunglawm kan si ne ṭung lo. Pathian thinlung mi lunglawm si kan duh ahcun mi chimthiam le mi thangṭhat a duhmi kan si lo kha har tuk hringhran. Cucaah vancung khuami kan pa a tlin bantukin tlin a kan fialnak chungah hin Bible nih zeidah kan cawnpiak ti kha kan thinlung te kan rel chih i cu cathiang cu kan kan thinlung kan ukter i cu cathiang cu kan nun ah kan nunter i nifatin kar kan hlannak ah kanmah duhnak kan kaltak i aw hihi Pathian duhning a si ya harnak kan ton tikah Bawipa nih pei ti cang kha mi nih kan soisel tikah Bawipa nih pei ti kha mi nih kan chimthiam tik eh si ṭung lo hi chimthiam ka duh awk si ṭung lo Bawipa nih pei chimthiam a duh lo kha tiah kanmah duhnak kha kaltak i biatak kan uk lengmang biatak kan thinlung kan ukter lengmang nak kha Pathian nih keimah ka tin ban na tin ve awk si ti a kan fial hnawhchannak taktak. Mah duh ning in thil kan ruang si loin Pathian bia ning in thil kalter kan tonmi thil kip ah ziah a zungzal lawm u ti kha te zei ruang dah ka ngaihchiat ka tonmi harnak ruangah zei ruang dah ka ngaihchiat ka tonmi harnak vialte a phi sintu ding a bawipa um ko ti ka hngalh ko ṭung. Cucaah cun Bawipa nih kan kaltak lo kan umpi peng ko hna a ti ko lio ah ka ngaihchiatmi hi Pathian ai lawm hnga maw? Bawipa bei ngaihchiat lai hi. Zei ruang dah a ka bochan lo, zei ruang dah a ka zum lo? A ti lai Bawipa bei ngaihchia ko lai hi ti kha kan thinlung kan chiah i kan tonmi paoh ah Cathiang nih a zungzal lawm ti caah kai lawm awk si. Zeicahdah kai lawmh khawh? Hi harnak ka tonmi zong hi Bawipa nih na ka cawnpiaknak si. Bawipa nih mui a ka hmuhter duhmi si. Timi kha kan cohlan khawh i cu kan cohlan khawhnak hin in khawhnak kan neihmi cucu kan tlinnak. Cucaah ka dawtmi kunau hna, zumtu kan lam thluan ah hin Pathian nih kanmah duh ning in khuakhan le kalter kha ai tinh balmi si lo i amah kan hngalh chinnak ding caah le amah sunparnak kan cung i a langh khawhnak hnga ding caah kanmah nih kan phisin khawh lomi harnak kan thluak nih a phak lomi kan hngalh khawh lomi thil Bawipa nih a tuah lengmangmi hi amah mui kan hmuhnak ding lawnglawng caah a si i cucu kan caah thil ṭha a si ti hi hngal hna usih law cu kan hngalhnak thawngin kan tonmi thil kip ah Bawipa kan thangṭhat khawhnak ah Thiang Thlarau kan sawm si ahcun cu Thiang Thlarau hruainak in Pa nih ka tlin bantukin nan tlin ve awk si timi Pathian biatak chungah kan nung kho lai i cucu vawlei ah Pathian nih a kan duhpiakmi nunnak Jesuh Khrih a kan hmuhsakmi nunnak Thiang Thlarau cawlcanghnak thawngin Jesuh zong nih vawlei a rak tei khawhnak nunnak tling kan phan lai cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak a si lai ti kha Jesuh min in van langhter ka duhmi a si. Tuzan ah Pathian bia in thazaang a lami vialte Thiang Thlarau nih nan chungah rian ṭuan selaw tuzan nung Pathian bia hi nan nun chung vialte thazaang an petu hna le zei bantuk nan thil thil nan ton poah ah ṭhawnnak an petu hna teinak an petu hna le nan pa tlin bantukin nan tlin khawhnak ding caah Bawipa nih kan zate caah thluachuah a pek cang caah sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh.